Энди башланады, неден башланады? Эм биринчи эр киши кесине къыз сайлайды. Неда тиширыу кесине эр киши сайлайды. Къарайла, излейле, кимге юйленирге болады дин бла. Динде кимге юйленирге болады, къаллай эр кишиге, къаллай тиширыугъа. Тиширыу кимге эрге чыгъаргъа болады, эр киши тиширыуну къаллайын алыргъа болады. Ол затны юсюнден бир сёлешсек, иншаллах. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды: «تنكح المرأة لأربع خصال», — деп. Тиширыугъа юйленирге боллукъду тёрт заты ючюннге деген. Ариулугъу ючюннге, рысхысы ючюннге, тукъуму ючюннге, сыйлы неме тукъумдан болгъан, неда дини ючюннге. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «فاظفر بالتي ذات الدين», — деп. Излегиз дегенди, эм ашхысы, ол сайлауланы ичинде дин ахлусу болса деп, алай айтханды Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Не къадар тиширыу диннге бек болуп, халалны айырып, харамны айырып, ол Аллах берген хакъын этип турса, ол къадар ол юйдеги да джашау да тынч боллукъду, эр кишиге да тынч боллукъду. Бу тёрт зат тиширыу къарай тебресе эр кишиге. Анга да то же самое касаться этеме, бу затла анга да алай къаралам. Анга да ол тёрт зат. Хоу, тиширыу кеси да разылыгъы керек болады никяхда, аны айтырбыз. Атасы, ол къызны юйдегиси, ма алай къарагъан этеди, адети, дини, къайдам, тукъуму, рысхысы. И Файгъамбарыбызны алейхиссалату уассалам насихаты, ол тёрт затдан эм ашхысы, дини болгъаннга къарап, ол дин ахлуну сайласала деп алай айтхан. Магъанасы, къалай алайда миллетледе ол зат джюрюген зат. Ол тёрт затха хар ким да къарагъан этеди. Ариулугъуна да, рысхысына да, происхождениясына, къайдам, и динине. И сизге ашхылыгъы, сиз эм биринчи динине къарагъыз. Ол бир затларда болса да ашхы. Хоу, къараргъа эркинлик бар. Ол затха барына да файда. Алай эм биринчи динин багъалатыгъыз. Динине къарагъыз деген магъана болады да, алхамдулиллах. Эр киши тиширыугъа къараса да, тиширыу эр кишиге къараса да. Алхамдулиллах. Анга да, анга да. Ол хал. Бир энтда Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам сахабаланы бири келгенди да, «أي النساء الخير?» деп. Тиширыуланы эм ашхысы къайсы болур юйленирге дегенде, айтханды Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «أن تسره إذا نظر وتطيعه إذا أمر», деп. Къараса, кёзюн къууандыргъан, айтса, айтханын этген деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды. То есть, эр кишиси харамны буюрмай, ашхы, тюзюн затны буюргъан сагъатда аны этген, эр кишине бойсуннган, сыйыннган тиширыу. Алхамдулиллах.